de lei, i mai so call te rai lei. Nang photo le be ketun nu ma ko la. So te to la le si da, ni busy, busy ta se. Oh, i le lai so ngan ne wa ko bam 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 di ko su. Ele du, ama, sina ya, dora, program te ra hang wa se. Phone te se. Zumai na ya aki ge du a ton so pena, tona, tona, tona ko su. Ele du dog lei. Oh, nang ngau mi so dau ra kulu nda nai le ya. Mi ramme ki gu kemei ki dai gene dau. Ama ya gum za te ta dei. Nai ka le ya. A gum me te ta dei, te ta dei, te ta dei nu a su a ni. Mi ramme ki ndang ki me guri lau su ya ka ki su da. Au, au, ba. Ama ya gum za te ma ha zene program mi te zun nai nai. Ai, nang le mi su, a gu ba mi lu si mi, a gu mi su kan sang te ma ka. Nang lu si ka kan ning ba rat na, ta le ya. Kemei ki lu, ndang ki lu na te pe pe te ki lu te ta le, program chak ti ge i le te gum me te di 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 gu le. Ama ya, nang le te kha ne chiu de. Mahol ke te Lumbo restaurant la de. Se na nai ka mai gu me mi ramme ki gu ge ta dau, me ramme ki ndang ye tau ya ta di ya. A Lumbo gu restaurant me gu ra di na si gu restaurant. Mang ge ye ta kai di nei lei. Nang ta kha lei au, ta kai di, ta nei di, ta nei di du lei. He lei du ama yau. Nang a su, heu ku ba le du, anai hedau le du kun tau medai ni ne hedau le, a ki ge mata ke la ni ku sui. Si nang dau ne i te ke ka kai ne. Hello, nang na te ke ka kai ne. Kedei peri lu ma ga. Ma tho du le du se, ma kai ne. Mi pung le rau tu ne bele du se, nang na mi sui ki ma ga gu me te ke ka rai bam ba nang tu ning dau lak ka. I le te ke, bus te ka kai ma ga da, te ke ngau lak di sui ha ne. Se ne i sui ma ba gu sui lu e. Kun tau medai gu me na na hedau ge he lu e. Amai a ntau e, sa sa ka, ke ke tu hedau da ma su, ting ting ka gu ma te dau lang le nui. Sa, peta, peta ge la zai hedau ne. Ai he. Nang ne a pum ge lu nei lang be mak ke sa na mai a. Dau lak pe bam gu sui. Sida kau na lo. A pum ge tamau te ko la na mai. Sida nang lung ning sok se lo. Kedei perei ne ma ke di su sai se, tei lung da be phet te le pe kam de. Nang rang si be ta lei. Ai gum ne mi ke si nang kau se si la la, mi ta te ma ga se. Rahang i peu gu peu ma ka se gu peu ra lau lei. Sa se dai nta ma dai ya dong lei. Si ma lu si ma lu. Tu la, tu la. I zang sen ya bang gu lei. Bye. Bye. Aize hai neng da suna gu dai bi ze. Suna hai neng ze toksenme da. Hai na ne kanei lei ze hai neng gu da. Hai neng gu phone lam ne kuai du kuai chu ai za lei. Nai ya, ke chu dau mak kena rei da, phone gene. Rahang nai leume la ze bam rei da. Hi. Hi. Love you. Hello. I bam mei. Nang phone tang ra be ka kui bei ne. Nang chu phone te to la na mai a, pi de kang di to ta di run ta da. Nang chu ang gia lei, be sang ma sa pen, za za alung ne keti bam lei. Ma keti phang du ga da. Love lei. Hello. Nang chuna ka nang kuta chu bam lau. Apui ne zu mata tew lang bi ge ya mata tew bam ko zu ki ga. Nang chuan tuk ka re nei sa. Nang na apum tap kai be i du lu nei da. Nang chu habung me habung, habung me habung he tau ai dai nei nei, phone ti bam ko le. Ai, te ne nga, hai ne ngai. Ai, i ne nang su kaheguibe he. Nang anai phone tew bam su du ke kalui si ma ri da. Aseu lu ze, nai kat mak su du ziemmena kereu ting ga, nai kat mak ka nai kat ka anai hedau sing ra hangge ane tew ke le. Ya na hangge ne nang ne achu hedau tau bui lei di na, ya na hangge a kereu ting kat pat kau le. Acheube ziegene namai festival gene ane hedau ke le. Nchunai nang pungbe zeu gum ge nang wi mei lam le. Nang festival ge wangkeu mau? Wangkeu gu. Ai, wangkeu di na pe sai da. Festival ge he. A ki du ma, a peu zu, a pui zu, hai mena wangkeu kam ma gu sui. Ai, wangkeu lu le he. Ya, welcome mai nang keu me, hengi mai nang keu me si mai da ga, pesai mai ne soi ma phone tew, anai phone tew dau lu ne, nai kat mak su ne ke ga ne dau sing da. Chipau hangge kelu mai bam ke he. Ane nang chuna ka, ale festival mai keu ning mau. Soi mang keu de la, kenu i sa za. Ache na, chun mai ndai chi ne dau ra lau, gate tai ne dau ra mei. Service lui u da, behi gene anai, kat du phone gene helam dai lu hedau dai ke he. Helu e, tingmui ze ze ne anai SMS gene samlang lu zene, kat du mi ra hangge te ke le. Nang hang SMS lang wang mi ne nang a hop tewbe nia, ne mi hang lang gai chi chi, mi lung chi chi ta. Nang ne kakau ho gu de la. Ya, nang chu a ka zei kat kene zei bam gu me mpau pa nei. Nang a tai ge gai bam ben ta de. Achuna, kaikeu tai nung de lei. Nang zu, nang kau se lu mi sui sa. Sai ma wang keu lui. Sai, sai ma tau ge. Sai sa na la le. Achuna kaikeu dai du, tu ke sa. Bye. Bye. Hai neng la ya, kelapi a ke kechu dau zat mak zat mai, Zeme Christian Music. Kelapi ze dating de ra hangge, raham ram ze dau ra hangge. Haflong Town, Tekiu Kam gu restaurant ge dau ra. Zai Lombo restaurant ge dau ra hangge tat che bam da. Ai, na kane dipyak le kap ai, mata chak sang di ko sui. Ya kane dipyak le kap la poni kai me kap de lo la re. Second minute ko ai. Nang ko se la. Oh, gari to pa to ma i pa ku da. Oh, kai du, kai du, kai du. Chuna penai a, Tekiu Kam gu restaurant ge bam ze la da. Inspector Sutuing benai, kelapi le ze, Tekiu Kam gu restaurant ge hangna gut de lei. Anai hedau ne zu, sa sang sa mai ma tu lu tak la. I, a thau bam ko zu, a ki ge le, ma tang ta tu lu na, a pi so le in kim pa pa ku la. Nang aigum za du de zun na rong ne. Standard hei thum chai si ze, aigum tak ka, aigum tak ka ngam tak ka chu kum mak lei. I ka ngam zu ne. Ngam ze aigum ne, raham ne wang ni ze ne raham du, pam ga pa du lu ze, Miramar restaurant ne nungai ngai kau so, i Tekiu Kam restaurant ne te te bra. Restaurant ngai dau ra le ne. Ana sang ga tit kai gu mari na ga nai ke ma ne da ai ke le amai a he. I, please, nang lungsia su la, a ki ga ki thau bam ko la. Nang lungsia te ra ma ke namai a, na, anai gu golden chances, golden priority, golden chance ta lu gu de. Sere. Apui na apeu su ga rang ama ta di zene, ya ki ga wang ma to la ko la, apeu du hing gu zu, apeu su ru. Sang da ko zui. Hey, i a birthday ta ku le ma gu ma ra ka na pe ma lei de. Club chi le ze kunta medai ge kamam neng gu engage tew ni dege. Inspector Sutuime nai. Tekeu kam restaurant ge ntau ti ra hangge pelung bam lak ti de lei. I sune, dai lu ne, na lu sa selo nai, na ke ma na nai. Na chi le nang zimai de gu ma, inspector pe du hedau mei. Apai inspector pe he. Mi lung si be ta ku la. Oh, dai gum ta. Apai he. Sa mak sui di ku sui. Bon he. I ne, i a ki thau la le, se le, se le, se le, se bi ge. Pa anui ngua bambe a lung si di ge. Oh, se na i le, ya wang lak le, a rak ma sam ngiu le pe ku la. A pe a sun nyam si ring ni pe zi ne. A pe sa si la ma ku la, na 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 ko se ya ra, na so ga. Sa ra hang bu ko sui. Okay. Ai gum ko nam pau mi ra dai nai ting a. Rangkâng teibe kau dum pau mi ra, zai gari teibe kau dum pau mi ra. Ai gum kau na na mate te dum pha dai ta lau na ne. Ma kat na na hai neng gu da wa de gu ma. Ai, hai neng nai pe. O po ni ni he. Nai a, mi ra hang ma din a zin ka lu a pu ku ka. Status sa mo le ya ya nu ko de su ku se ka. Pu ku le ya. Tu lau le sa ti ku su. Di su ma fa ta ku la. Klappi lei! Klappi lei! As, pe lo do anai sami pret gene tung pak rai de ze. Kizi gene lungwang pia loi de, loi de, loi de. Kizi ge phai li ra ram du li ma gene. Chi na, de ko sam tam bam ji we. I lo ge mata de ba nga mak me. Time pass ten pia di ya. Ma ning chi mak be, loi de mi pe mi ge he. Kilung ge tew ra ra be, duty tew ra. Tew mak ge.